سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, kita akan mulakan majlis dengan pembacaan umum kitab agar supaya Allah Subhanahu wa taala membuka hati dan minda kita untuk memahami hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala mengilhamkan kepada kita pemahaman dan keazaman untuk mengamalkan nasihat dan juga tunjuk ajar baginda Rasulullah ala hadirinya kullu syamala dunya wal akhirah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim wa tadhakkur wa at-tadhkir an naf'a al-intifa' wal ibada wal istifada wal hadd 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin Allahumma amin. Sebelum saya mulakan pembacaan hadis Riyadhus Shalihin, dimaklumkan kepada saya ada beberapa soalan yang dihantar bulan lepas yang belum dijawab. Yang pertama adalah apakah itu tarekat Alawiyah dan apakah amalan khususiyah amalan tarekat Alawiyah. Tarekat itu diambil daripada kata bahasa tariq atau tariqah yang artinya jalan. Ianya adalah perumpamaannya adalah mirip dengan adanya madhab di dalam fiqh. Hanya saja di dalam tasawuf ada istilahnya tariqah. Seperti mana madhab itu adalah merupakan wasilah untuk kita memahami maksud ayat dan juga maksud hadis mengikut apa yang disyarahkan oleh tuan yang punya madhab. Demikian juga tariqah adalah cara kerohanian di dalam perjalanan seseorang itu mendekatkan dirinya kepada Allah melalui jalan ulama yang membuat cara mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya dalam masalah tariqah ini ada berbagai macam nama bergantung kepada siapa yang membuat atau meletakkan konsep dalam tarekat itu. Sebagaimana madhab, kita ada Syafi'i, kita ada Hambali, kita ada Maliki, kita juga ada Hanafi. Dalam tarekat kita ada tarekat Syadili, ada tarekat Alawi umpamanya, dan tarekat Idrisi dan seterusnya. Maka dalam hal ini penamaan itu bergantung kepada siapa yang membuat konsep di dalam tarekat itu sendiri. Tariqah pecahan daripada at-tasawuf. Seperti mana madhab adalah pecahan daripada fiqh. Intinya, baik itu madhab, baik itu tariqah, apapun namanya, dasarnya, kaedahnya, tiangnya adalah Al-Kitab wa Sunnah. Kitab yakni Al-Quranul Karim, As-Sunnah hadis Nabi Muhammad SAW. Kata Junaid ibn Muhammad, seorang imam besar tasawuf, mengatakan, kalau kamu tengok orang boleh berjalan di atas laut tak tenggelam, atau dia berjalan di atas angin atau di atas awan tak jatuh, jangan kamu dulu melihat kepada orang itu hebat sebelum perbuatannya diukur dulu dengan kitab dan sunnah. Kalau perbuatannya bercanggah dengan Quran, hatta terbang di atas, hatta jalan di atas laut tak tenggelam. Kalau bercanggah dengan Al-Quran dan juga sunnah, fa'lam annahu kadzdzab, maka dia adalah pendusta. Ini iman kepada at-tasawuf yang mengatakan bahwasanya dasar kepada ilmu tasawuf dan daripadanya adanya tariqah, apapun nama tariqahnya, kalau bercanggah dengan kitab, bercanggah dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka ianya tidak boleh dipakai.
karena yang menjadi teras kepada kita adalah perkara-perkara yang bertepatan dengan Al-Quran dan juga hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Demikian Abu Yazid Al-Bustami mengatakan demikian, apa saja perkara yang ada dalam pegangan namanya apa saja mesti dimulai dengan Al-Kitab wa Sunnah. Adapun namanya Tariqah Alawiyah yang dibawa oleh ulama yang datang daripada Hadramut, nisbah kepada seorang bernama Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad bin Isa Al-Muhajir, daripada keturunannya yang datang membawa berdakwah dengan pegangan tariqatnya, sehingga ramai daripada umat manusia mendapatkan hidayah dan memeluk kepada agama Islam. Apakah tarikat mereka? Alawiyah 5. Tonggak daripada tarikat Alawiyah ada 5 perkara. Yang pertama adalah ilmu daripada sumber yang benar dengan sanad yang muttasil sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua adalah amal sesuai dengan ilmu yang didapat. Yang ketiga adalah ikhlas di dalam ilmunya, di dalam amalnya. Yang keempat adalah al-khauf, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima adalah al-wara. Ini 5 tiang kepada Tariqah Alawiyah yang ianya adalah lebih concern kepada masalah ilmu dan juga amal serta keikhlasan dan juga rasa takut kepada Allah dan juga sifat wara. Yang kelima-lima perkara ini tak seorang pun daripada orang muslim yang biasa apalagi lagi orang alim yang tidak sepakat dengan 5 perkara ini. Ilmu perkara yang penting, amal mesti sebagai buah daripada ilmu itu amal. Ikhlas adalah merupakan perkara yang menjadi syarat sahnya ibadah seseorang. Al-khauf itu adalah perintah Allah Subhanahu wa taala untuk kita takut kepada Allah, dan juga sifat wara yang ini adalah merupakan zinatus salihin, hiasan kepada orang-orang yang saleh, yaitu mempunyai sifat wara. Lebih kurang itu berkenaan dengan masalah soalan yang pertama. Soalan yang kedua, apakah hukum jika makan di sebuah restoran yang menjual arak, tetapi si fulan itu sekedar makan makanan yang dijual yang tidak mengandungi bahan arak ataupun khizir? Mohon penjelasan. Alangkah baiknya kalau tempat yang kita nak makan itu adalah tidak ada perkara-perkara yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Cari restoran yang di dalamnya adalah tidak ada perkara yang dibenci oleh Allah, baik itu khamar ataupun yang lainnya. Soalan yang ketiga, soalan saya mengenai hijrah. Adakah dipanggil hijrah jikalau kita bertukar kerja karena susah untuk beribadah? Apakah tahap yang membolehkan kita menukar pekerjaan? Dan kitab-kitab apa yang baik untuk kita baca tentang sahabat-sahabat? Al-hijrah mempunyai 2 makna. Makna yang pertama adalah berhijrah daripada daru kufrin ila dari iman. Berhijrah daripada tempat kekufuran yang kita tidak boleh beribadah di situ kepada dari iman, kepada tempat yang kita boleh beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini hijrah pernah berlaku di zaman Rasulullah dan berlaku beberapa kali. Hijrah ke Habasyah 2 kali. Nabi pernah berhijrah ke Taif, yang pada akhirnya adalah berhijrah ke kota Madinah Al-Munawwarah. Kemudian setelah kota Mekah itu ditaklukkan oleh baginda Rasulullah, maka baginda bersabda, la hijrata ba'dal fath. Tidak ada lagi keistimewaan hijrah setelah kota Mekah itu jatuh ke tangan kaum muslimin, walakin jihadul niyah, akan tetapi yang ada adalah jihad dan juga niat. Ini makna pertama daripada hijrah, daripada tempat kekufuran yang kita tidak boleh beribadah di situ kepada tempat di mana kita boleh selesai beribadah. Dan hukum ini adalah berterusan bila mana seseorang mendapati tidak bebas untuk beribadah kepada Allah, tak boleh untuk beribadah kepada Allah, maka perlulah orang itu untuk berhijrah. Adapun makna yang kedua daripada hijrah adalah apa yang telah juga disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, al-muhajir man hajara ma nahallahu anhu. Orang yang berhijrah
adalah orang yang meninggalkan apa saja yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu juga namanya muhajir, yakni orang yang berhijrah, meninggalkan dosa. Paham tuh? Termasuk daripada bahagian hijrah, orang berhijrah daripada keadaan yang baik kepada yang lebih baik. Itu pun berhijrah juga dalam amal. Atau orang berhijrah daripada yang tidak baik perbuatannya kepada perbuatan yang baik, pun juga bahagian daripada al-hijrah. Nah, apakah tahap yang membolehkan kita menukar pekerjaan? Selagi pekerjaan yang sumbernya itu adalah halal, selagi pekerjaan kita itu tidak menghalang kita melakukan kefarduan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka pekerjaan itu adalah boleh diteruskan. Selagi tidak ada perkara yang tidak diminta untuk melakukan perkara yang dilarang oleh Allah, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kita tidak boleh taat kepada makhluk yang taatnya kita bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah batasan sejauh mana kita boleh untuk tetap di tempat pekerjaan ataupun berhijrah. Dan kitab apa yang baik untuk dibaca tentang as-sahabah? Yang paling baik adalah kitab Hayatus Sahabah, tulisan Syekh Al-Kandahlawi. Namanya Kitabu Hayatu as-Sahabah. Wallahu ta'ala a'lam. 3 soalan yang sudah saya bahaskan. Nanti kalau ada soalan yang lain boleh dihantarkan, dan insyaallah dengan izin Allah kita jawab semampunya. Allahu a'lam. Kitab Riyadhus Shalihin jilid 1 dan ulang Imam An-Nawawi rahimahullah kata Nawawi radhiyallahu anhu. Muka surat 65 hadis yang ke-6. السادس وعن ابي اسحاق سعد بن ابي وقاص مالك بن وهيب بن عبد مناف بن زهرة بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي القرشي الزهري رضي الله عنه واحد العشرة المشهور لهم بالجنة قال: جاءني رسول الله صلى الله عليه وسلم يعودني عام حجة الوداع من وجع اشتد بي، فقلت: يا رسول الله إني قد بلغ بي من الوجع ما ترى، وأنا بمال ولا يرثني إلا ابنة لي، أفأتصدق بثلث مالي؟ قال: لا. قلت: فالشطر يا رسول الله؟ فقال: لا. قلت: فالثلث يا رسول الله؟ قال: الثلث والثلث كثير أو كبير، إنك تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم عالة يتكففون الناس، وإنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا بذلت عليها حتى ما تجعل في امرأتك. قال: فقلت: يا رسول الله أخلف بعد أصحابي؟ قال: إنك لن تخلف فتعمل عملا تبتغي به وجه الله إلا ازددت به درجة ورفعة، ولعلك أن تخلف حتى ينتفع بك أقوام ويضر بك آخرون. اللهم أمضي لأصحابي هجرتهم ولا تردهم على أعقابهم. لكن البائس سعد بن خولة ينفي له رسول الله صلى الله عليه وسلم أن مات بمكة. متفق عليه. Keenam dari Abu Ishaq yakni Sa'ad bin Abu Waqqas yakni Malik bin Wahib bin Abdul Manaf bin Zurah bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay al-Qurashi az-Zuhri radhiyallahu anhu, yaitu salah satu dari 10 orang yang diberi kesaksian akan memperoleh syurga radhiyallahu anhum. Katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang padaku untuk menjengukku pada tahun haji wada, yakni haji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang terakhir dan sebagai haji pamitan, kerana kesakitan yang menimpa diriku. Lalu saya berkata, ya Rasulullah, sesungguhnya kesakitanku ini telah mencapai sebagaimana keadaan yang Tuhan ketahui, sedang saya adalah seorang yang berharta dan tiada yang mewarisi hartaku itu melainkan seorang putriku saja. Maka itu apakah dibenarkan sekiranya saya bersedekah dengan 2/3 hartaku? Beliau menjawab, tidak dibenarkan. Saya berkata pula, separuh dari hartaku ya Rasulullah. Beliau bersabda, tidak dibenarkan juga. Saya berkata lagi, 1/3 bagaimana ya Rasulullah? Beliau bersabda, ya, 1/3 boleh, dan 1/3 itu sudah banyak atau besar jumlahnya. Sesungguhnya jikalau engkau meninggalkan para ahli warismu dalam keadaan kaya, maka itu adalah lebih baik daripada engkau meninggalkan mereka dalam keadaan miskin, meminta-minta pada orang ramai.
Sesungguhnya tiada sesuatu nafkah yang engkau berikan dengan niat untuk mendapatkan keredaan Allah, melainkan engkau pasti akan diberi pahalanya, sekalipun sesuatu yang engkau berikan itu untuk makanan istrimu. Abu Ishaq meneruskan huraiannya, saya berkata lagi, apakah saya ditinggalkan di Mekah setelah kepulangan sahabat-sahabatku itu? Beliau menjawab, sesungguhnya engkau itu tiada ditinggalkan. Kemudian engkau melakukan suatu amalan yang engkau maksudkan untuk dapatkan keredaan Allah, melainkan engkau malahan bertambah darajat dan keluhurannya. Barangkali sekalipun engkau ditinggalkan kerana usia masih panjang lagi, tetapi nantinya akan ada beberapa kaum yang dapat memperoleh kemanfaatan dari hidupmu itu, yakni sesama kaum muslimin, baik manfaat duniawi atau ukhrawi. Dan akan ada kaum lain yang memperoleh bahaya dengan sebab masa hidupmu tadi, yakni kaum kafir, sebab menurut riwayat Abu Ishaq ini tetap hidup sampai pembebasan Iraq dan lainnya. Maka ia diangkat sebagai gubernur di situ dan ia menjalankan hak dan keadilan. Ya Allah, sempurnakanlah pahala untuk sahabat-sahabatku dalam hijrah mereka itu, dan janganlah engkau balikkan mereka pada tumitnya, yakni menjadi murtad kembali sepeninggalnya nanti. Tetapi yang miskin, iaitu rugi, ialah Sa'ad bin Khawlah. Rasulullah SAW merasa sangat kasihan padanya sebab ia mati di Mekah. Nah, hadis yang ke-6 diriwayatkan daripada Sa'ad bin Abi Waqqas, salah seorang sahabat Nabi SAW yang 10 yang dijamin untuk masuk syurga. Artinya yang diberi berita gembira oleh baginda Rasulullah untuk masuk ke dalam syurga. Nabi menyebutkan terdapat beberapa sahabat baginda Rasulullah SAW yang diberitakan oleh Nabi untuk masuk syurga walaupun masih berada di dunia. Di antaranya adalah Sa'ad bin Abi Waqqas. Di antaranya adalah Bilal ibn Rabah. Baginda Rasulullah ketika Isra dan Mi'raj mendengar suara langkah kaki Bilal berjalan di hadapan baginda Rasulullah di syurga. Kemudian Nabi ketika balik ke bumi berjumpa dengan Bilal, bertanya, "Ya Bilal, aku pergi Isra Mi'raj, yakni berjalan di syurga, aku mendengar suara langkah kaki engkau di syurga. Apa amalan yang kau buat sehingga aku mendengar suara langkah kaki kamu di sana?" Katanya, "Ya Rasulullah, tidak pernah saya batal air sembahyang kecuali saya ambil wudhu dan saya sholat 2 rakaat. Sentiasa menjaga wudhu dan menjaga sholat sunnah wudhu, maka itu yang disukai oleh Allah. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah suka kepada orang yang suka bertaubat dan suka bersuci." Ini salah seorang mereka yang mendapat berita gembira adalah Bilal bin Abi Rabah. Dan juga beberapa sahabat Nabi, selain daripada 10 orang, ada beberapa orang. Kata baginda Rasulullah, satu hari mengatakan akan datang kepada kamu sebentar lagi seorang penghuni surga. Datang seseorang itu selain daripada 10 orang yang disebutkan oleh Nabi. Kemudian Nabi mengatakan akan datang kepada kamu seorang penghuni surga, orang yang sama semalam datang. Maka Abdullah ibn Amr ingin tahu amalan apa yang dibuat oleh orang ini sehingga Nabi beritahukan dia penghuni surga sementara berjalan di atas muka bumi. Maka baginda Rasulullah, Abdullah bin Amr datang ke rumah orang ini ingin tahu amal apa yang dibuat sehingga Nabi beritahukan dia penghuni surga. Maka ketika dilihat sehari, 2, 3 hari tak nampak ada apa amalan yang istimewa dilakukan oleh orang ini. Bahkan Abdullah bin Amr lagi banyak amal ibadahnya. Maka hari ketiga dia bertanya kepada orang tersebut, "Apa amal kamu buat sehingga Nabi beritahukan kau penghuni surga?" Maka dia menjawab, "Tidak pernah aku tidur kecuali aku berdoa kepada Allah, mengatakan, ya Allah, aku bersedekah dengan kehormatan aku kepada orang yang maki aku, yang umpat aku, yang buat jahat kepadaku, yang zalim, aku maafkan semuanya." Yakni tidur dalam keadaan hatinya tidak menyimpan perkara-perkara yang dendam, benci, dengki
kepada orang lain. Maka kata Abdullah bin Amr, dengan hati yang seperti ini, dengan sifat yang seperti ini, Nabi memberitakan kalau kamu adalah penghuni syurga, walaupun dia adalah sahabat biasa. Diriwayatkan namanya Abu Dhamdam, tak termasuk daripada 10 orang. Artinya selain daripada 10 orang itu, ada beberapa orang sahabat Nabi juga yang diberitakan oleh Rasulullah untuk mendapat berita gembira untuk masuk syurga. Tetapi dalam satu hadis yang Nabi sebutkan 10 orang masuk syurga, dalam satu kali salah seorang daripada mereka adalah Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas adalah salah seorang yang awal man rumiya bil Islam, orang pertama yang memanah di dalam agama. Dan beliau ini, Sa'ad bin Abi Waqqas, terkenal dengan jitu, yakni tepat kalau di dalam memanah. Dan di antara bahagian sunnah riyadhah adalah berlatih untuk memanah. Alimu awladakum as-sibahata wal himayata wa rukubil khail. Ajarkan kepada anak-anak kamu berenang, memanah, dan juga menunggangi kuda, karena kesemuanya itu bahagian daripada wasail di dalam jihad fisabilillah. Maka salah satu daripada perkara yang disuruh oleh Nabi SAW adalah memanah. Bahkan baginda Rasulullah pun terkadang menghadiri bila mana ada perlombaan memanah kalangan para sahabat. Nabi pun kadang-kadang tengok juga. Kalau ada perlombaan onta ataupun kuda, terkadang Nabi pun tengok juga. Sehingga satu hari ada sahabat membuat macam perlombaan kompetisi untuk memanah. Maka ada salah seorang daripada mereka yang mendaftar sebagai peserta memanah itu daripada keturunan daripada satu kabilah yang kabilah itu dikenali dengan pandai ketika memanah. Baginda Rasulullah ketika tengok kepada orang sedang berlomba memanah, Nabi bersabda, "Irmi fa inna abakum ramin." Panahlah dengan tepat, sesungguhnya ayah kamu itu adalah pemanah yang tepat. Yani Nabi menyuruh memberikan sokongan lah, supporter lah kalau boleh sekarang ini. Kalau ada orang perlombaan bola sepak semua ada masing-masing ada punya supporter. Maka baginda Rasulullah SAW mengatakan kepada pemanah ini, "Irmi fa inna abakum ramin." Panahlah dengan betul, sesungguhnya ayah kamu adalah pemanah yang betul. Maka setelah orang itu memanah, peserta-peserta yang lain yang join di dalam perlombaan memanah tak mau memanah. Kalau pasal tak mau memanah, "Ya Rasulullah, engkau sokong orang itu. Macam mana aku nak lawan orang yang kau sokong?" Maka baginda pun mengatakan, "Irmu fa ana ma'akum." Kalau kamu semua panah, aku sokong kamu semua. Setelah adil semua, tak ada yang jelas. Hakada Rasulullah SAW ketika memberikan sokongan kepada perbuatan memanah itu sendiri sebagai satu riyadhah yang pada masa yang sama adalah sunnah Nabi SAW. Salah seorang yang punya kepakaran dan keahlian di dalam memanah adalah Sa'ad bin Abi Waqqas, dan beliau adalah salah satu-satunya seorang pemanah yang Nabi mengatakan kepada Sa'ad bin Abi Waqqas, "Fidaka abi wa ummi." Aku korbankan ibu dan ayahku, panahlah kamu dengan betul. Yakni satu penghormatan yang didapat oleh Sa'ad bin Abi Waqqas. Nabi bersumpah. Sumpahnya bukan sumpah yang wallahi yang menggunakan nama Allah, bukan. Dia maksudnya nak menunjukkan kesungguhan. Kukorbankan ayah dan ibuku, panahlah dengan betul. Maka Sa'ad bin Abi Waqqas bangga dengan Nabi mengatakan, kukorbankan ayah dan ibuku, sebagai penghormatan yang didapat oleh Sa'ad bin Abi Waqqas daripada kata-kata Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hada rawi Sa'ad bin Abi Waqqas. Katanya, datang kepada saya Rasulullah SAW menziarahi saya sementara saya berada dalam keadaan sakit. Hakul muslim alal muslim khamsadun. Hak orang Islam dengan orang Islam ada 5. Yang pertama, raddut tahiyyah, menjawab salam. Yang kedua, wa ijabatud da'wah, menjawab jemputan.
Yang ketiga, wa tasyyi'ul janazah, mengikuti jenazah. Yang keempat, wa iyadatul marid, menziarahi orang sakit. Yang kelima, wa tashmitul 'atis idza hamidallah, menjawab orang yang bersin bila mana dia mengucap alhamdulillah, dijawab yarhamukallah. Kalimat yarhamukallah itu hak orang yang bersin kalau mengucap alhamdulillah. Ada 5 tadi Nabi sebutkan. Hak orang Islam dengan orang Islam, salah satunya adalah iyadatul marid, menziarahi orang sakit. Baginda Rasulullah menunjukkan juga menunaikan apa yang menjadi hak antara orang Islam ketika sakit diziarahi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis al-Qudsi fadilah menziarahi orang sakit, baginda Rasulullah bersabda daripada Allah Subhanahu wa taala, katanya, "Abdi maridtu wa lam tazurni." Wahai hambaku, aku sakit engkau tak jenguk aku. Kata hamba mengatakan, "Ya Rabb, bagaimana engkau sakit sementara engkau adalah Tuhan? Macam mana ada Tuhan sakit?" Kata Allah menjawab, "Tidakkah kamu tahu kalau kamu menziarahi hambaku yang sakit, kamu akan dapati aku di sana?" Yani artinya apa? Menziarahi yang sakit itu adalah orang dirahmati oleh Allah dan doanya mustajab. Faham dong? Walihada orang kalau menziarahi orang sakit, selain mendoakan kepada yang sakit mendoakan kepada yang menjenguk, karena doanya orang sakit mustajab. Apa doa orang sakit? Kalau kita menziarahi kepada orang sakit, kita mengatakan tahur insyaallah, tahur insyaallah, semoga Allah mensucikan engkau. Artinya apa? Sakit itu, dugaan itu terkadang adalah untuk mengangkat derajat seseorang, terkadang untuk menghapus dosa seseorang. Maka kita bila mana menziarahi orang sakit, jangan tanya apa kabar, banyak cakap, sudahlah sakit, banyak cakap lagi sakit nanti. 1 orang 5 menit, 5 orang, 10 orang 5 menit sudah 50 menit, tak rehat-rehat itu orang sakit. Menziarahi orang sakit adalah merehatkan, mendoakan kepada si sakit, dan juga tidak banyak untuk menyusahkan kepada yang sakit. Walihada tidak digalakkan menziarahi orang sakit lama-lama. Jangan sembang banyak-banyak, sebab orang sakit memerlukan kepada rehat. Di antaranya doa yang dibaca oleh Nabi kalau menziarahi orang sakit, Allahumma rabban nas adhib anhu al-ba'as ishfi anta syafi wa'afi anta al-mu'afi la shifaa illa shifaa'uk shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Itu doa untuk diberikan kepada orang yang sakit. Kurang-kurang kalau tak hafal doa itu dalam bahasa Melayunya tak apa. Yang penting ketika menziarahi orang sakit, adabnya adalah mendoakan kepada si yang sakit. Walihada baginda Rasulullah menziarahi Sa'ad bin Abi Waqqas. Maka dalam keadaan ziarahnya Sa'ad bin Abi Waqqas bertanya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katanya, "Ya Rasulullah, engkau melihat bagaimana keadaanku sekarang ini?" Yakni sakitnya sakit tenang, sakitnya sakit keras. Kata-kata Sa'ad bin Abi Waqqas itu bukan komplain kepada Nabi ataupun tidak riba dengan dugaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Perlu diperhatikan bila mana seseorang berada dalam keadaan sakit, ianya tidak boleh menyalahkan Allah dengan mengatakan, "Kenapa kau duga aku macam ini? Apa kurangnya aku dalam beribadah kepada engkau?" Ini orang tidak sopan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini orang tidak tahu rahasia dugaan Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh komplain. Adapun untuk mengucapkan okey, tak apa, selagi tidak bersifat komplain. Komplain itu maksudnya tidak riba dengan ketentuan dugaan yang Allah berikan, karena tak seorang pun di dunia ini yang tak diduga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengatakan, "Saya kalau diduga oleh Allah dengan dugaan, saya akan tengok daripada 4 perspektif, daripada 4 sudut. Kalau tak kena kepada 4 ini, aku anggap itu dugaan nikmat. Musibah dianggap nikmat oleh Sayyidina Umar bin Khattab pasal imannya hebat, imannya tinggi. Maka melihatnya dengan cara yang berbeza. Apa katanya? Kalau aku diduga oleh Allah dengan dugaan yang tidak menyentuh akidah, tidak menyentuh keimanan, tidak terganggu gugat keimanan aku,
maka aku anggap dugaan itu adalah nikmat. Pasal apa? Aku punya iman tidak dikacau, tidak diganggu. Yang kedua, musibah kalau menimpa kepada aku, ada musibah yang lebih besar, tapi aku tak kena yang lebih besar. Terkena dengan musibah yang kecil. Orang kehilangan handphone lebih kecil berbandingkan orang kehilangan kereta. Orang kehilangan motosikal lebih kecil berbandingkan dengan yang lebih besar daripada itu. Kiaskan apa saja musibah yang kena kepada kita, ada tak musibah yang lebih besar? Bagi Sayyidina Umar, kalau aku diduga dengan musibah ada yang lebih besar, aku anggap musibah itu nikmat karena aku tidak kena yang besar itu. Dan yang ketiga, kalau aku diduga oleh Allah Subhanahu wa taala, aku diberikan ridha, yakni dapat menerima, aku anggap itu musibah adalah nikmat sebab aku dianugerahi dengan boleh menerima. Sebab apa? Tak semua orang itu diduga oleh Allah boleh menerima. Dan tak sedikit orang menyalahkan Allah Subhanahu wa taala ketika dirinya menghadapi satu keadaan yang sempit ataupun berat dugaannya, sehingga mudah untuk menyalahkan Allah Subhanahu wa taala. Kalau aku diberi penerimaan, ridha, aku anggap musibah itu nikmat. Dan yang keempat adalah kalau aku tidak diharamkan untuk mendapatkan ganjaran dengan aku ridha menerima musibah tersebut, aku anggap musibah itu adalah nikmat. Faham dong? Maka dengan demikian Sa'ad bin Abi Waqqas ketika memberitahukan berat sakit aku ini bukan komplain, tetapi tujuannya adalah kalau aku meninggal dunia, aku nak tanya beberapa perkara yang terkait dengan harta aku karena sakit aku ini mungkin membawa kepada kematian, bukan komplain. Faham? Maka kata Sa'ad bin Abi Waqqas mengatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, sesungguhnya engkau melihat bagaimana keadaanku sekarang ini, yakni sakitnya yang begitu berat. Wa ana dumarin, saya ini adalah orang yang berharta. Wala yarithuni illa ibnatun li, tidak ada ahli waris saya kecuali seorang anak perempuan." Dikatakan namanya anak tersebut adalah Aisyah. Kemudian, apa atasaddaqu bi thulutsai mali? Bolehkah saya, wahai Rasulullah, akan sedekahkan 2/3 harta saya sebagai amalan sedekah saya, dan 1/3-nya saya bagi kepada ahli waris. 2/3 untuk sedekah, yang dibagikan kepada fakir miskin, ada dibagikan kepada amal-amal yang lain, amal jariah. Kata baginda Rasulullah, tak boleh. Sa'ad bin Abi Waqqas, kalau begitu setengah, 1/2. Kata baginda Rasulullah, tak boleh. Kalau begitu 1/3. Kata Sa'ad bin Abi Waqqas, tengok, pertama yang diserahkan adalah yang paling banyak, 2/3. Nabi kata tak boleh. Setengah, tak boleh. 1/3, kata baginda Rasulullah, az-zulus wal-zulus kathir. Oke, 1/3 itu pun maksimum. Itu pun maksimum. Dalam hal ini bercerita berkenaan dengan masalah warisan dan bercerita tentang masalah pentingnya wasiat. Adapun wasiat adalah perlu dilakukan oleh setiap orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mempunyai wasiat yang di situ dicatat perkara-perkara yang terkait dengan dirinya, baik berkaitan dengan harta ataupun selain daripada harta. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man mata ala wasiyatin mata ala sunnah." Barang siapa yang meninggal dalam keadaan meletakkan wasiat, ada wasiat yang diletak disimpan, maka dia meninggal dalam keadaan sunnah, yang dalam keadaan baik. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwasanya tidak sepatutnya seseorang itu, seorang muslim, tidur 2 malam tanpa meletakkan wasiatnya di sebelahnya, yakni tanpa ada wasiat yang sudah dicatat. Seorang muslim mesti mempunyai wasiat, mungkin terkait dengan hartanya, hutang piutangnya, baik hutang dirinya kepada orang atau hutang orang kepada dirinya, ataupun zakat yang belum ditunaikan, ataupun kafarah, ataupun apa saja yang terkait dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalaupun tak ada apa-apa terkait hutang orang, tak ada, dirinya dengan orang tak punya hutang, tak ada sama sekali duit yang ditinggalkan, perlukah untuk berwasiat? Na'am. Apa yang nak diwasiatkan kalau tak ada kaitan dengan harta? Walaupun dalam wasiatnya itu tertulis
saya fulan bin fulan mewasiatkan kepada keluarga saya dan sahabat-sahabat saya untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan rahasia dan terang-terangan. Wassallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Tetap ini bahagian daripada wasiat. Pentingnya seseorang ada wasiat karena itu adalah bahagian daripada adab kepada seorang yang beriman. Demikian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada berkenaan dan wasiat itu bahagian daripada hak si mati untuk ditunaikan oleh orang yang hidup. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, ketika ditanya oleh seorang sahabat Nabi, "Ya Rasulullah, masihkah ada sisa bakti anak kepada orang tuanya yang sudah meninggal dunia?" Kata baginda Rasulullah, "Ada." Apakah perbuatan yang boleh dilakukan oleh seseorang kalau dibuat dapat ganjaran bakti kepada orang tuanya, seakan-akan orang tuanya masih hidup walaupun sudah tidak ada, nak berbakti kepada orang tua yang sudah wafat? Ada amalannya wahai Rasulullah? Kata Nabi, ada. Apa itu? Ad-du'a'u lahuma, mendoakan kepada orang tuanya yang meninggal dunia. As-salatu alaihima, dan mengimamkan sholat kepada orang tuanya kalau meninggal dunia. Makanya dalam hal ini orang tua kalau meninggal dunia yang lebih layak untuk menjadi imam adalah anaknya, kecuali kalau anaknya akan serahkan kepada sesiapa yang dianggap lebih utama. Itu adalah hak anak untuk menyerahkan kepada siapa yang dipilih oleh anak, sebab anak yang lebih berhak. Yang ketiga, wa infadu ahdihima, menunaikan apa yang telah dipesankan ke kedua orang tuanya, yakni wasiat. Apa yang dicatat dalam wasiat itu hendaklah ditunaikan oleh anaknya. Dan yang keempat adalah wasilatul rahim allati la tasilu illa bihima, menyambung tali silaturahim yang tidak dapat disambung kecuali melalui keduanya. Sahabat ayah, sahabat ibu yang meninggal dunia orang tuanya, sahabat-sahabatnya itu adalah disambung balik. Amalan ini bahagian daripada bakti anak kepada kedua orang tuanya. Tidak, ini adalah berkenaan dengan masalah al-wasiyah yang merupakan hak si mati untuk ditunaikan. Yang terkait dengan harta, maka maksimum adalah 1/3 sahaja. Bila mana ada orang yang berwasiat daripada hartanya untuk diserahkan kepada sesiapa sahaja lebih daripada 1/3, maka yang sah itu 1/3, selebihnya bergantung kepada persetujuan daripada ahli waris. Kalau ahli waris setuju, silakan. Ahli warisnya ada 5, 1 tak setuju, berapa haknya? Yang 1 itu diberikan, selebihnya boleh diagihkan seperti mana menjadi wasiat kepada orang yang meninggal dunia itu. Intinya wasiat adalah mesti ditunaikan bila mana berkaitan dengan harta, tidak melebihi daripada 1/3 kecuali dipersetujui oleh ahli waris. Nah, untuk hada berkenaan dengan masalah al-wasiyah. Kemudian berkaitan dengan masalah warisan. Kata baginda Rasulullah, kenapa melarang Sa'ad bin Abi Waqqas untuk menginfakkan hartanya 2/3 ataupun setengah? Kenapa dilarang oleh Nabi? Kata baginda Rasulullah, ya Sa'ad, kamu meninggalkan ahli keluarga kamu berkecukupan harta dengan harta yang kamu tinggalkan, lebih baik daripada kamu biarkan mereka miskin atau minta-minta kepada orang lain. Hadis ini juga mengisyaratkan tentang pentingnya untuk memberi perhatian kepada ahli keluarga, khususnya kepada mereka yang paling rapat dengan orang itu, anak, istri ataupun kerabat yang terdekat. Maka dalam hal ini seseorang mengambil berat dan mereka adalah didahulukan berbandingkan kepada yang lain. Di dalam hadis dikatakan al-muta'addi fi shadaqah kamaniha, orang yang dia melampaui batas dalam bersedekah macam dia tak bersedekah. Macam mana melampaui batas? Orang lain dibagi, keluarganya kedegup sangat, dia nak bagi kepada keluarganya. Keluarganya, ahli kerabatnya miskin, tak dibantu, orang lain dibantu. Ini orang yang berbuat macam itu, yang mengabaikan ahli keluarganya, saat dirinya tahu kalau ahli keluarganya adalah memerlukan kepada bantuan, tak dibantu, orang lain dibantu, macam dia tak bersedekah. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Walaupun kerabat itu, kan baginda bersabda, orang bersedekah kepada kerabat itu adalah dia dapat 2 ganjaran, ganjaran sedekah dan ganjaran tali silaturahim. Kalau datang seorang perempuan bernama Zainab. Zainab ini istrinya kepada Abdullah bin Mas'ud. Zainab ini orang kaya, sementara Abdullah bin Mas'ud keadaannya adalah miskin. Zainab mempunyai harta dan ingin berzakat. Maka kata Abdullah bin Mas'ud, daripada engkau bagi kepada orang zakat itu, baik bagi kepada aku, karena aku layak menerima zakat, katanya. Kata Zainab mengatakan, engkau suami aku. Kata Abdullah bin Mas'ud mengatakan, diperbolehkan. Kata Zainab mengatakan, aku kena tanya dulu Rasulullah. Tanya kepada sumbernya ilmu, tak sembarangan. Datang kepada Rasulullah, jumpa dengan Bilal, penjaga pintu. Kata Zainab mengatakan, Bilal, aku nak tanya soalan, sampaikan kepada Rasulullah, tapi jangan bagi tahu kalau aku yang tanya. Kata Bilal, datang kepada Rasulullah, bagi tahu, ya Rasulullah, seorang perempuan di hadapan pintu bertanya, apa hukum memberikan zakat kepada suami? Kata baginda Rasulullah, siapa yang bertanya? Padahal tadi dipesan, jangan beritahu. Tapi yang tanya adalah Rasulullah. Bilal bijak. Kata Bilal, Zainab. Tapi tak diberitahu Zainab siapa. Sebab Zainab pun juga ramai, tak diberitahu Zainab yang mana satu. Tapi Nabi lagi bijak. Kata Nabi, Zainab yang mana satu? Bilal tak boleh lagi dah. Kalau Zainab istrinya Abdullah bin Mas'ud. Dalam hal ini Bilal tidak dikatakan dia menyalahi janjinya kepada Zainab untuk tidak beritahu. Memang pun dia tak beritahu. Tapi karena Nabi yang tanya, dia tak boleh tak beritahu sebab Nabi yang tanya. Maka kata Nabi beritahu kepada dia dapat 2 ganjaran. Ganjaran zakatnya dan ganjaran Nabi silaturahimnya. Walaupun kerabat yang akan diberi sedekahnya itu kerabat yang suka bikin pasal. Jangan melihat kepada kerabat walaupun dia bikin pasal, tetap mereka adalah lebih berhak untuk diberikan berbandingkan kepada orang lain. Yang mengikat kita dengan kerabat yang bikin pasal itu Allah Subhanahu wa ta'ala juga. Kita lahir adik-beradik dengan si bulan, kerabat dengan si bulan, bukan kita nak pilih. Aku nak kerabat dengan orang baik-baik saja. Tapi dah lahir macam itu dah terkait. Maka ini adalah merupakan satu ketetapan yang Allah sudah berikan yang mesti kita jaga. Lihatlah dikatakan bahwasanya orang yang dikatakan mulia dan baik bila mana bersedekah dengan orang kerabat yang suka mengganggu kepada orang itu. Nah itu sebab ta'amulnya melihat kepada siapa kita berta'amul, bukan kepada orang itu, yang berta'amul kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham dong? Walihada dikatakan di sini, kamu meninggalkan ahli keluarga kamu berkecukupan harta lebih baik daripada kamu biarkan mereka miskin dan meminta-minta kepada orang lain. Di dalam Al-Quran Al-Karim Allah Subhanahu wa ta'ala pun juga berfirman yang melarang kepada mereka yang ingin menulis macam wasiat ataupun ingin berpesan jangan kamu biarkan ahli keluarga dan anak-anak atau keturunan kamu dalam keadaan miskin dengan harta yang kamu ada. Artinya berikan mereka itu secukupnya dan sekeperluannya. Walihada, tapi pada masa yang sama bukan bermakna orang yang berharta itu tak boleh bersedekah, karena sedekahnya itu juga adalah untuk dirinya. Maka dalam hal ini dibenarkan untuk disedekahkan. Wasiat yang ingin diwasiatkan adalah maksimum 1/3, selebihnya itu adalah untuk ahli waris. Akan tetapi di dalam berwasiat dengan wasiat yang berkaitan dengan harta adalah terlebih dahulu ditunaikan yang wajib. Yang wajib adalah hutangnya. Yang wajib adalah perkara yang terkait dengan pengebumiannya, maka diambil daripada harta si mati. Yang wajib adalah zakatnya. Kalau harta itu belum ditunaikan zakatnya, ahli waris jangan berebut dulu, tengok dulu wasiatnya.
tulis apa itu orang yang meninggal dunia dan keluarkan zakat tahun ini atau belum. Kalau belum keluarkan zakat, maka hendaknya dikeluarkan zakatnya terlebih dahulu, baru dialihkan kepada ahli waris. Kalau tidak, maka dalam hal ini ahli waris mengambil harta si mati yang di situ ada hak kaum fuqara dan masakin. Kalau ahli waris tak tahu, maka tak ada hukum bagi ahli waris. Tapi siapa yang tanggung? Yang mati akan tanggung. Kenapa tidak dicatat sementara itu adalah hak kepada fakir miskin? Faham dong? Wahakada perkara terkait dengan masalah hadis ini, masalah ziarah orang sakit, mendoakan kepada orang sakit. Tak boleh mengeluh kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sakit, komplain maksudnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga masalah wasiat yang adalah berkaitan juga masalah memberikan perhatian yang lebih kepada ahli keluarga. Faham dong? Dalam Al-Qur'an Al-Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat An-Nur, dalam surat An-Nur, "Wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba." Janganlah sekali-kali orang yang mempunyai kelebihan dalam harta bersumpah untuk tidak memberi kepada ahli kerabat. Ayat ini turun kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda, ketika mengatakan kepada salah seorang keluarganya yang bernama Mistah, yang Mistah itu tergelincir lisannya untuk mentuhmah putri Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, yang mana Mistah itu yang berbuat demikian, nafkahnya yang bagi makan kepadanya Sayyidina Abu Bakar. Tapi pada masa yang sama dia pun tergelincir dengan mentuhmah putri Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Sayyidina Abu Bakar mengatakan, "Wallahi, demi Allah, aku tak akan bagi lagi kepada dia. Peruntukannya dikat, tak akan diteruskan." Dengan bersumpah, "Wallahi, aku tak akan bagi lagi kepada dia." Turun firman Allah Subhanahu wa taala, "Wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati yu'tu ulul qurba." Jangan sekali-kali orang yang ada kelebihan harta dan keluasan bersumpah untuk tidak memberikan kepada kaum kerabat. Tidak mau ke kamu mendapatkan pengampunan dari Allah? Kata Allah, kata Sayyidina Abu Bakar ketika dibacakan ayat itu kepada Sayyidina Abu Bakar oleh Rasulullah, katanya, "Ya Rasulullah, saya nak pengampunan Allah Subhanahu wa taala." Disambung balik pemberiannya kepada Mistah tadi itu, dan dia membayar kafarah sumpah yang awalnya bersumpah tak nak bagi, dibayar kafarah oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, diberikan. Diteruskan pemberian kepada siapa? Kepada family yang bikin pasar. Sebab kenapa Sayyidina Abu Bakar memberikan terus? Janji Allah, tak mau ke kamu dapat ampun dari Allah. Sayyidina Abu Bakar mengatakan, "Saya nak itu ampun itu yang datang daripada Allah, tak kisah dengan dia." Perbuatan orang itu akan tanggung kepada Allah Subhanahu wa taala. Walihada pentingnya seseorang mengambil berat tentang hubungan tadi silaturahim. La yadkhulul jannata qati' rahim. Tak akan masuk surga orang yang memutuskan pertalian tali silaturahim. Baik. Kemudian nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sa'ad bin Abi Waqqas, "Ya Sa'ad, sesungguhnya kamu tidak menginfakkan infak tabtaghi biha wajh Allah. Yang kamu hendakkan dalam infak kamu itu kerana Allah." Bab ini berkaitan dengan ikhlas. Maka disentuh di sini atau diletakkan oleh Imam Nawawi dalam bab al-ikhlas karena disentuh berkenaan dengan adab di dalam bersedekah, yaitu al-ikhlas. Nafkah yang atau sedekah yang disedekahkan tanpa ada ikhlas, maka sedekah itu ganjarannya terbatal. La tubdulu shadaqatikum bil manni wal adha. Jangan kamu batalkan ganjaran pahala sedekah kamu dengan al-man. Apakah al-man? Orang yang mengorek ihsannya kepada orang lain. Aku udah bagi kepada engkau, aku udah banyak kali tolong kepada engkau, aku. Nah dia korek, dia tunjuk apa dia buat kepada orang. Ini al-man. Perbuatan ini membatalkan sedekah orang yang bersedekah tadi. Kalau dia korek sedekahnya kepada orang. Yang kedua, al-adha. Apakah al-adha? Kata-kata yang menyakiti perasaan orang yang diberi. Memberi kepada orang, tapi lidahnya tak boleh diam. Lagi-lagi kamu datang kepada aku, macam tak ada orang lain yang kau minta kepada aku.
disakiti perasaan orang yang meminta. Ini kata-kata membatalkan ganjaran sedekah tadi. Nah, dong, maka dalam hal ini sedekah mesti ikhlas. Tak ada hengki-pengki. Ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Paham dong? Walihada dikatakan tabtaghi biha wajh Allah. Kamu kalau bersedekah mengharapkan ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala, illa ujirta 'alaiha. Kamu pasti akan diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa? Sa'ad bin Abi Waqqas tadi nak bersedekah 2/3. Tapi Nabi larang. Sebab kepentingan ahli keluarga patut didahulukan berbandingkan kepada orang lain. Lalu Nabi memberikan harapan, kalau kamu berazam nak memberikan sedekah sebanyak itu juga karena Allah Subhanahu wa taala, walaupun tidak diberikan sebanyak itu, kamu diganjar juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Pentingnya di dalam niat dan juga ikhlas. Pentingnya apa? Niat dan juga al-ikhlas. Sedekahnya tak disedekahkan tapi niatnya ada. Niatnya diiringi dengan ikhlas. Illa ujirta 'alaiha. Kamu wahai Sa'ad akan diganjar walaupun kamu tak bersedekah sebanyak itu. Kalau betul-betul kamu nak bersedekah dengan niat dan ikhlas sebanyak itu, engkau juga diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala. Paham tak? Hakada perkaitan perkara yang terkait dengan masalah al-ikhlas di dalam amal, baik itu di dalam bersedekah ataupun di dalam berhijrah. Buku surat yang ke-67, hadis yang ke-7. As-Sabiq wa an Abi Hurairah Abdurrahman bin Sakhr radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah la yanzuru ila ajsadikum wa la ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ketujuh, dari Abu Hurairah, yaitu Abdurrahman bin Sakhr radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Taala itu tidak melihat kepada tubuh badanmu, tidak pula bentuk rupamu, tetapi Dia melihat kepada hati-hatimu sekalian. Naam, hadis yang ketujuh diriwayatkan daripada Sayyidina Abu Hurairah. Abu Hurairah adalah gelaran yang diberikan oleh Rasulullah kepada Sayyidina Abu Hurairah. Sebab Abu Hurairah itu Abu, itu dalam bahasa Arab namanya kunyah, gelaran kepada seseorang kalau dimulakan dengan Abu atau Ummu, itu namanya kunyah. Ya, Abu Hurairah, Hurairah itu kucing kecil. Abu Hurairah mengatakan, aku digelari oleh Rasulullah Abu Hurairah, yakni bapak kucing, disebabkan oleh kerana satu hari dia kemana-mana pergi bawa kucing. Kata baginda Rasulullah, kalau begitu kamu adalah Abu Hurairah, yakni bapak kepada kucing. Maka itulah yang dikenali kepada Abu Hurairah lebih daripada namanya. Namanya ahli hadis berbeza pandangan nama sebenar Abu Hurairah 35 nama. Daripada tak dikenalnya nama sebenar berbandingkan kepada gelarannya. Kalau gelarannya semua orang tahu Abu Hurairah, tapi namanya macam-macam yang muktamad ada Abdurrahman bin Sakhr. Tapi ada nama-nama yang lain. Tapi Abu Hurairah tak ada perbezaan. Adalah nama yang diberikan oleh Rasulullah kepada Sayyidina Abu Hurairah. Beliau adalah orang yang memperjuangkan dirinya dengan mujahadah untuk menerima hadis Nabi Muhammad SAW. Tahan lapar, tahan tidur hanya untuk mendengarkan apa hadis Nabi, sehingga beliau meriwayatkan lebih kurang 5.374 hadis dalam masa 5 atau 4 tahun. Beriman kepada baginda Rasulullah SAW, beriman peperangan Khaybar pada tahun ke-6 daripada hijrahnya Nabi Muhammad SAW. Nabi meninggal pada awal tahun 11, yang lebih kurang antara 4-5 tahun. Beriman kepada Rasulullah, paling banyak meriwayatkan hadis daripada baginda Rasulullah. Sebab apa? Rajin bertanya, rajin untuk mencari ilmu daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan hakada Abu Hurairah, sehingga dikatakan satu hari aku ini lapar sangat. Orang menganggap aku ini macam terkena penyakit sawan, yakni berguling-guling karena menahan lapar. Orang pun tekan kepada aku karena takut mengamuk, padahal aku tak ada sawan atau tak ada apa, hanya tahan lapar. Sehingga satu hari aku keluar daripada tempat, daripada masjid, nak cari orang boleh jemput aku untuk makan.
Baik aku keluar jumpa dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ada Sayyidina Abu Bakar baik atau minta dijemput oleh Sayyidina Abu Bakar. Tapi nak minta terus jemput aku, malulah. Maka dia gunakan hila. Dia tanya satu soalan. Katanya, aku sangat tahu jawaban itu soalan. Aku tanya saja. Supaya apa? Supaya ada pembuka pembicaraan untuk dipersilakan datang ke rumahnya, boleh dihidangkan makanan. Tak tahunya hanya dijawab saja oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq tanpa dipersilakan sebab tak tahu maksudnya. Abu Hurairah tanya kepada Sayyidina Umar, sebiji sama juga dilayan diberikan jawaban sahaja sehingga jumpa dengan Rasulullah pun tak boleh cakap dusta. Ditanya apa kepada Rasulullah Abu lapar. Nah, jom dibawa oleh Nabi SAW ke rumahnya. Ada segelas susu. Kemudian baginda Rasulullah SAW ketika membawa susu, Abu Hurairah seronok. Ini susu boleh bagi dua. Aku dengan Rasulullah SAW pasal hanya secawan sahaja. Bagi dua masih okey lah. Kata baginda Rasulullah Abu Hurairah, itu ashabus suffah di belakang panggil semua datang sini untuk minum susu bersama. Lebih kurang 70 orang, keadaannya sebiji sama dengan Abu Hurairah, lapar semua. Abu Hurairah, Allah ini panggil 70 orang juga semuanya lapar. Tapi ini perintah Rasulullah, mereka pun juga dipanggil oleh Abu Hurairah. Lepas daripada itu, susu itu bukan susu yang hanya satu cawan. Nabi suruh Abu Hurairah untuk tuangkan kepada semua. Abu Hurairah berharap dia orang minum yang pertama, tapi justru dia yang disuruh kasih minum kepada 70 orang itu. Kata Abu Hurairah, salah sudah tak dapat lagi susu, jangan bagaimana dengan 70 orang. Maka dan Fadl Al-Hazmi, Fadl. Maka kata Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu warḍah, Abu Hurairah mengambil susu itu dan dituangkan satu demi satu. Katanya tak berkurang itu susu daripada secawan yang aku terima daripada Rasulullah SAW. Abu Hurairah ketika menuangkan itu, sakil nom akhiruhum syurban. Orang yang menuang itu mesti yang last sekali minum. Jadi Abu Hurairah ketika disuruh untuk bagi tuang, tak mungkin dia minum sendiri, sebab adabnya yang tuang, yang last minum. Maka dituang tak berkurang kata Abu Hurairah sampai giliran tak ada yang tersisa kecuali Rasulullah dan Abu Hurairah yang belum minum. Kata baginda Rasulullah, siapa lagi belum? Abu Hurairah. Kata, ada aku dengan kau saja wahai Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, minumlah wahai Abu Hurairah. Kata Abu Hurairah, kau dulu. Kata baginda Rasulullah, kamu dulu. Diminum sikit oleh Abu Hurairah disebabkan tak mau habis karena Nabi belum minum sikit. Kata Nabi, minum lagi Abu Hurairah. Dan diminum lagi Abu Hurairah. Diletakkan balik, diserahkan kepada Rasulullah. Kata Nabi, minum lagi wahai Abu Hurairah. Berkali-kali Nabi suruh Abu Hurairah minum sampai last sekali, ya Rasulullah, la ajidu lahu maslakan. Ya Rasulullah, tak ada ruang nak lalu, ini susu sudah sampai di sini. Kata Abu Hurairah mengatakan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, mujahadahnya Abu Hurairah ketika mencari ilmu amat luar biasa, sehingga dengan semangat tersebut mendapatkan apa yang dicita-citakan daripada sekian banyak hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa ardhah. Nah, katanya qala Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah tidak pandang kepada tubuh badan dan kepada rupa. Yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala adalah hati. Pandangan yang dimaksudkan di sini adalah rahmat yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang. Di dalam Al-Qur'anul Karim, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan golongan yang tidak dipandang oleh Allah, tidak diberi ruang untuk bercakap oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak disucikan oleh Allah dan akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala dengan azab yang begitu pedih. Ada kalimat la yanzur, Allah tidak tengok kepada golongan tersebut. Artinya kalau tidak dipandang oleh Allah, tiada harapan untuk mendapatkan pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Ini makna daripada ancaman kepada orang yang tidak dipandang oleh Allah. Tapi dalam hadis ini
Bukan berarti pandangan di sini adalah pandangan yang dijelaskan tadi, tidak. Akan tetapi pandangan yang dimaksudkan di sini adalah Allah Subhanahu wa taala menitik beratkan rahmat dan ridhanya kepada orang yang beramal dengan tulus di dalam hatinya dan ikhlas. Adapun perbuatan tubuh badan ataupun rupa yang begitu indah, handsome ataupun cantik bukan menjadi nilai kepada seseorang untuk dipandang ridha dan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak. Walihada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam datang seseorang, "Ya Rasulullah, saya ini suka bersedekah." Sedekah itu ibadah. Saya bersedekah ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Ikhlas adalah merupakan syarat sahnya ibadah. Tapi pada masa yang sama, saya punya perbuatan itu dilihat oleh orang. Ikhlas juga, tapi saya nak orang lain tahu juga. Apa kata baginda Rasulullah? Membaca akhir ayat daripada surat Al-Kahfi yang saya dah jelaskan dalam beberapa kelas yang lalu. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Siapa orang yang nakkan ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala nanti di akhirat, beramallah dengan amal yang saleh, jangan menyekutukan dalam amal yang saleh itu dengan sesiapapun bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Teluskan niat karena Allah Subhanahu wa taala, Anda akan mendapatkan fadilah daripada amal tersebut. Dan ikhlas ini bukan perkara yang mudah. Walihada kalau nak bersedekah untuk ikhlas, bersedekah senyap-senyap. Tapi kalau bersedekah senyap-senyap, jangan beritahu pula kepada orang. Dan tak jadi senyap kalau diberitahukan kepada orang lain. Walihada dikatakan orang di antara 7 golongan orang yang dilindungi oleh Allah, orang yang berinfak dengan tangan kanannya, tangan kiri tak tahu. Maknanya apa? Sembunyi di dalam bersedekahnya. In tubdus sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairun lakum. Kalau kamu bersedekah dengan terang, itu adalah perkara yang baik. Tapi kalau kamu sembunyikan, lagi baik. Faham dong? Sebab yang sembunyi lebih hampir kepada al-ikhlas. Faham dong? Ada berkenaan dengan pertama, yaitu dengan hadis yang ke-7 daripada Sayyidina Abu Hurairah. Nabi bersabda, kalau Allah tidak melihat kepada seseorang tubuh badannya, sejauh mana amalnya, sejauh mana perbuatannya, dan Allah tidak tengok kepada rupanya, sejauh mana rupa itu bersih dan ataupun tidak, yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala adalah hatinya. Rubba ash'ar aghbar madfu'un bil abwab law aqsam 'ala Allah la abarrah. Mungkin saja kamu tengok orang itu kusut masai, rambutnya tak disikat, pakaiannya kotor, orang tengok mungkin nampak jijik, tapi kalau dia itu berdoa kepada Allah, doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Disebabkan hatinya bersih, walaupun nampak luarannya adalah tidak nampak kemas ataupun nampak kusut masai. Berapa banyak orang yang nampak kemas zahirnya, di dalamnya rosak. Lebih baik daripada orang yang lebih afdal orang yang nampak kusut masai tapi dalamnya bersih, karena itu yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Sibukkan kita untuk membersihkan yang di dalam, yang luaran ini akan dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Gerak. Hadis yang ke-8, Al-Thamilu wa 'an Abi Musa Abdullah bin Qais al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 'an ar-rajul yuqatilu shaja'atan wa yuqatilu hamiyatan wa yuqatilu riya'an ayyu dhalika fi sabilillah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-'ulya fa huwa fi sabilillah. Dari Abu Musa, yakni Abdullah bin Qais al-Ash'ari radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya perihal seseorang yang berperang dengan tujuan menunjukkan keberanian, ada lagi yang berperang dengan tujuan kesombongan, ada yang bererti kebencian, ada pula yang berperang dengan tujuan pameran, menunjukkan diri kepada orang lain. Manakah yang termasuk di dalam jihad fi sabilillah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, barang siapa yang berperang dengan tujuan agar kalimat Allah, agama Islam itulah yang luhur, maka ia disebut jihad fi sabilillah. Nah, hadis yang ke-8 diriwayatkan daripada Sayyidina Abu Musa Abdullah bin Qais al-Ash'ari al-Yamani, daripada negeri Yaman. Abu Musa Abdullah namanya al-Ash'ari.
berasal daripada negeri Yaman. Digelari dengan Al-Asy'ari. Asy'ari, yakni asy'ar daripada rambut, disebabkan oleh kerana Abu Musa ketika lahir banyak rambut pada tubuh badannya, maka digelari dengan Al-Asy'ari. Salah satu daripada keturunan Abu Musa Al-Asy'ari adalah Abul Hasan Al-Asy'ari yang kita berpegang dalam akidah Asy'ariyah. Keistimewaan yang didapat oleh Abu Musa Al-Asy'ari daripada Rasulullah adalah pujian Nabi kepadanya karena mempunyai suara yang begitu indah. Kalau membaca Al-Quranul Karim, maka baginda mengatakan laqad utita mizmaran min mazamir ali Dawud. Kamu ini diberi keindahan suara seperti mana keindahan suara Nabi Allah Daud alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Nabi Allah Daud kalau baca kitab Zabur itu burung-burung pun hinggap mendengarkan bacaan Sayyidina Daud alaihi salam. Abu Musa juga mempunyai suara yang indah sehingga baginda mengatakan kau mempunyai suara yang indah seperti mana suara Nabi Allah Daud alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Ada Abu Musa Al-Asy'ari. Beliau meriwayatkan ditanya baginda Rasulullah SAW tentang seseorang yang berperang karena nak tunjuk keberanian atau berperang untuk nak melindungi semata-mata nak tunjuk kekuatan melindungi keluarganya ataupun riya. Yang mana satu daripada kesemuanya itu yang dianggap jihad fisabilillah? Kata baginda Rasulullah SAW, barang siapa yang berperang dengan tujuan untuk menegakkan kalimat Allah, yakni agama Allah, kalimat tauhid, yang ianya adalah merupakan kalimat tertinggi, maka ianya fisabilillah. Mesti di dalam perbuatan apa saja, termasuk daripada jihad, matlamatnya adalah untuk mengangkat agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Adapun di dalam matlamatnya adalah untuk kepentingan kelompoknya, untuk kepentingan pegangannya, untuk kepentingan grupnya, maka apa saja selain daripada kerana Allah, maka amal tersebut tidak dianggap sebagai satu amal ibadah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Walihada dalam satu peperangan baginda Rasulullah SAW melihat seorang itu yang masuk ke tengah-tengah pasukan musuh, masuk ke dalam dengan begitu gigih dan juga beraninya, maka baginda Rasulullah yang juga menyaksikan dan orang itu pada akhirnya gugur dalam peperangan itu. Kata sahabat mengatakan, hani'an lahul jannah, sungguh bertuah orang itu mendapatkan surga. Ya Nabi Sabilillah, kata baginda Rasulullah, huwa finnar, dia berada dalam neraka. Katanya, macam mana boleh berada dalam neraka wahai Rasulullah? Coba pergi tengok. Maka dilihat ternyata orang itu ketika masuk dalam musuh hanya ingin mengambil satu barang harta yang disukainya, dan daripada harta itu disimpan di dalam di dalam tempatnya. Maka baginda Rasulullah SAW benar apa yang dikatakan oleh beliau, matlamatnya orang itu tadi adalah hanya semata-mata untuk mencari harta, sementara jihad adalah untuk menegakkan kalimat Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai sedemikian, bukan saya ingat dalam mukaddimah hadis yang saya ceritakan tentang 3 golongan yang dipanggil oleh Allah: orang baca Quran, orang berilmu, dan juga orang yang bersedekah, dan juga orang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang berilmu dan baca Quran ditanya, apa kamu buat? Dia mengatakan, aku mengajar karena engkau. Yang baca Quran mengatakan, aku baca karena engkau. Allah berfirman, kamu dusta. Kamu membaca agar supaya orang puji suara kamu. Kamu mengajar agar supaya orang sanjung kamu dan puji engkau adalah orang yang alim. Orang pun dah puji engkau, maka dia dibawa ke neraka, dihukum oleh Allah Subhanahu wa ta'ala disebabkan ketiadaan ikhlas. Walaupun yang diajar ilmu hadis, yang diajar ilmu Quran, kalau tidak ada ikhlas, maka tiada amal itu nilai di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ikhlas ruhul amal, itu ikhlas ruh kepada amal. Tanpa ikhlas, amal itu macam bangkai, macam bangkai yang tak ada ruhnya. Wahakala perlunya seseorang itu mencari ikhlas di dalam amal. Carilah di dalam amal bukan kuantiti, akan tapi
kualitas amal itu sendiri, yaitu al-ikhlas. Orang yang berjihad di jalan Allah ditanya, apa kamu buat? Kamu mengatakan aku jihad di jalan engkau. Kata Allah menjawab, kamu dusta. Wa taqulul malaikatu kadzaibta. Malaikat pun mengatakan kamu dusta. Kamu berjihad agar supaya orang puji kamu adalah seorang pemberani pahlawan. Orang pun dah puji juga kepada engkau. Fasuhiba bihi ilan nar, dicampakkan ke neraka juga, waliyadu billah. Ketiadaan ikhlas merosakkan amal apa saja, walaupun zahirnya amal tersebut adalah mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Surah hadis yang ke-9 muka surat 68. التاسع وعن أبي بكرة نفيع بن الحارث الثقفي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. قلت يا رسول الله هذا القاتل فما بال المقتول؟ قال إنه كان حريصا على قتل صاحبه. متفق عليه. 9 daripada Abu Bakrah, yakni Nufayl bin Haris Al-Thaqafi radhiyallahu anhu, bahwasanya Nabi SAW bersabda, apabila dua orang muslim berhadapan masing-masing membawa pedangnya dengan maksud ingin membunuh, maka yang membunuh dan yang terbunuh sama masuk ke dalam neraka. Saya bertanya, ini yang membunuh patut masuk neraka, tetapi bagaimanakah halnya orang yang terbunuh, yakni mengapa ia masuk neraka pula? Rasulullah SAW menjawab, kerana sesungguhnya orang yang terbunuh itu juga ingin sekali membunuh kawannya. Nah, hadis yang ke-9 adalah bercerita tentang hadis di mana seorang muslim dengan muslim yang lain berperang dengan mengangkat pedangnya. Maka kata baginda Rasulullah SAW, yang memegang pedang, yang membunuh dan yang dibunuh, kedua-duanya berada dalam neraka. Kata sahabat, ya Rasulullah, kalau yang membunuh di dalam neraka, memang betul, man qatala nafsan mu'minan muta'ammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiballahu alaihi wa la'anahu wa 'adzalahu 'adaban 'adzim. Orang yang membunuh seorang beriman dengan sengaja, maka balasannya adalah neraka jahannam, khalidan fiha, kekal di dalamnya, wa ghadiballahu alaihi, Allah murka kepadanya, wa la'anahu, dan Allah melaknat kepadanya, dan juga akan diazab oleh Allah dengan azab yang amat pedih. Ini bunuh satu orang Islam, satu orang beriman dengan sengaja tanpa dengan sebab yang benar. Bagaimana kalau sekali bom yang meninggal adalah sampai sekian banyak orang? Berapa besar pertanggungjawabannya orang ini kepada Allah Subhanahu wa taala? Kalau yang membunuh memang jelas karena dosa itu besar. Lalu bagaimana yang dibunuh? Kata Nabi, sebab yang dibunuh awalnya pun juga nak membunuh kepada yang membunuh. Dianggap perbuatan niat itu untuk melakukan pembunuhan juga sebagai satu amalan dalam hati yang juga dikira juga atau dihukum juga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Ashir, hadis yang ke-10 muka surat 69. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الرجل في جماعة تزيد على صلاته في سوقه وبيته 20 درجة، وذلك أن أحدهم إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم أتى المسجد لا يريد إلى الصلاة لا ينهزه إلا الصلاة لم يخطو خطوة إلا رفع له بها درجة وهط عنه بها خطيئة حتى يدخل المسجد، فإذا دخل المسجد كان في الصلاة ما كانت الصلاة هي تحبسه، والملائكة يصلون على أحدكم ما دام في مجلسه الذي صلى فيه يقولون اللهم ارحمه اللهم اغفر له اللهم تب عليه ما لم يحدث فيه. وهذا لفظ مسلم. وقوله صلى الله عليه وسلم ينهزه وهو بالفتح الياء والهاء وبالزاي أي يخرجه وينهضه. ke-10 dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, salatnya seseorang lelaki dengan berjamaah itu melebihi salatnya di pasar atau rumahnya secara sendirian atau munfarid dengan 20 lebih, iaitu 23 sampai 29 tingkat darjatnya. Yang sedemikian itu ialah kerana apabila seseorang itu berwuduk dan memperbaguskan cara wuduknya, kemudian mendatangi masjid, tidak menghendaki sesuatu melainkan hendak bersembahyang, tidak pula ada yang menggerakkan kepergiannya ke masjid itu kecuali hendak bersolat, maka tidaklah ia melangkahkan kakinya selangkah kecuali dinaikkan tingkatnya
sedarjat dan juga dilegur satu kesalahan daripadanya, yakni tiap langkah tadi sehingga ia masuk ke masjid. Apabila ia telah masuk ke dalam masjid, maka ia memperolehi pahala seperti dalam keadaan solat, selama memang solat itu yang menyebabkan ia bertahan di dalam masjid itu. Para malaikat juga akan mendoakan supaya seseorang dari kamu mendapat rahmatan Tuhan selama ia masih berada di tempat sembahyangnya di situ. Para malaikat itu berkata, Ya Allah, kasihanilah orang ini. Wahai Allah, ampunilah dia. Ya Allah, terimalah taubatnya. Hal sedemikian ini selama orang tersebut tidak berbuat buruk, yakni berbual-bual hal-hal keduniaan, mengumpat orang lain, memukul dan lain. Dan juga selama ia tidak berhadas, yakni tidak batal wuduknya, muttafaq alaih. Dan yang tersebut di atas adalah menurut lafaznya Imam Muslim, sabda Nabi SAW, yanhazuhu dengan fathahnya ya dan ha, serta dengan menggunakan zai, artinya mengeluarkannya dan menggerakkannya. Aywa, hadis yang terakhir daripada kelas pada hari ini daripada Abu Hurairah juga. Katanya menceritakan hadis Nabi Muhammad SAW beberapa perkara. Yang pertama berkenaan salatul jamaah. Madzhab Imam Syafi'i mengatakan salatul jamaah itu adalah sunnah muakkadah. Dalam madhab yang lain dikatakan wajib. Wahada dilihat daripada ganjaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada orang berjamaah adalah 27 darajah diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Salatul jamaati taqulu salatul fardhi bi 27 darajah. Dalam riwayat yang lain 25 darajah. Orang salat berjamaah lebih baik daripada salat bersendirian 27 darajat. Dalam riwayat yang lain 25 darajat. Ambillah peluang untuk membiasakan diri untuk salatul al-jamaah. Fahimtum? Laisa al-musab man faraga al-ahbab, walakin al-musab man hurimat thawab. Bukan orang yang kena musibah. Bukan orang yang kena musibah adalah orang yang ada ahli keluarga yang meninggal dunia. Ini bukan musibah. Kalaupun musibah kecil saja, tapi musibah yang sebenar orang yang diharamkan daripada kebaikan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dahulu di sebuah bandar di Hadramaut sana, kalau ada orang terlepas daripada salatul jamaah, itu orang surau datang masjid, datang pergi ke rumah orang itu. Orang yang tak pergi salatul jamaah, apa katanya? A'adallahu ajrak wa ahsana aza'ak wa ghafara limayyitik. Apa itu? Dibacakan takziah. Bukan tahniah, takziah. Kepada siapa? Orang yang dia tak ambil peluang untuk salat jamaah, maka diucapkan takziah kepada orang tersebut. Sebab apa? Rugi kebaikan. Dan ini adalah sebenar-benar musibah kalau orang mengharamkan dirinya daripada kebaikan yang akan diberikan oleh Allah. Pergi ke masjid dengan ganjaran yang besar, langkah kakinya diganjar. Pergi ke masjid daripada itikaf, silaturahim dengan orang masjid, berada di rumah Allah, menjadi tamu Allah, diberi ganjaran salatul berjamaah yang besar. Tak nak pula. Bukankah orang ini merugikan kepada dirinya sendiri daripada kebaikan yang Allah berikan? Dalam hadis ini Abu Hurairah meriwayatkan hadis Nabi SAW satu tentang fadilah salatul jamaah. Dia katakan afdalu salatul rajul fi baitihi illa al-maktubah. Sebaik-baik salat seorang lelaki itu adalah di rumahnya, kecuali salat wajib digalakkan untuk dilakukan di dalam masjid. Makanya dikatakan salat jamaah seseorang itu lebih baik bila mana di masjid berbandingkan di pasarnya ataupun di rumahnya dengan beberapa lebih daripada 20 darajah. Kemudian katanya orang yang datang pergi ke masjid tidak ada matlamat kecuali untuk salat sahaja. Tidak melangkah satu langkah kecuali diangkat satu darjat, digugurkan satu dosa dan diberikan satu pahala. Darjatnya diangkat, pahalanya diberi satu, dosanya dihapuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada satu langkah. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Kami Allah yang menghidupkan orang-orang mati dan mencatat amal perbuatan kamu, termasuk atharahum. Apa athar itu? Langkah kaki menuju ke masjid itu juga dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walihada salah seorang sahabat Nabi daripada keluarga Bani Salamah yang dia berada di agak pinggiran kota Madinah, kemudian berazam nak jual rumah. Tujuannya nak beli rumah dekat dengan masjid. Baginda ketika mendengar mengatakan Banu Salamah diarukum tuktabu atharukum.
Banu Salamah, biarlah kamu kekal di sana. Sesungguhnya setiap langkah kaki kamu menuju ke masjid, Allah kasih ganjaran kepada kamu. Maka Banu Salamah tak jadi jual rumah. Hari-hari datang pergi ke masjid walaupun jauh, karena demi untuk meraih setiap langkah kakinya itu diganjar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang lain begitu kepadanya, kalau begitu baik kamu beli keledai saja, supaya walaupun jauh senang sikit naik keledai. Katanya, aku tak nak naik keledai, aku nak jalan kaki supaya diganjar. Bila mana balik pun juga aku diganjar juga dengan berjalan kaki. Semangat para as-sahabah radhiyallahu anhum warḍahum. Kita sekarang dengan keretanya, dengan motorsiklenya, senang pun juga pergi ke masjid, tapi semangat kita lemah, tak seperti semangatnya para as-sahabah. Moga-moga Allah kasih semangat ini, himmah ini, supaya muncul lahir dalam hati dan jiwa kita untuk meraih kebaikan yang diberikan oleh Allah. Ini kebaikan tanpa syarat. Tak ada diberikan ini kalau latar belakangnya begini, tak dibuka ini sale dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa saja yang mau. Kalau sale dalam hal keduniaan, orang pada berebut semua, itu boleh pakai duit. Allah punya sale tak pakai duit, kita perlu semangat saja, diberikan lebih dari oleh Allah Subhanahu wa ta'ala daripada apa yang kita nak. Faham dong, kita bermuamalah dengan Al-Karim, Al-Maha, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ni'mar rabbu rabbuna. Gal wa hakada, gal diangkat darjatnya, dihapus dosanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian tidak masuk ke dalam masjid. Kalau masuk masjid jangan lupa ini ada i'tikaf. Orang yang beriktikaf di rumah Allah Subhanahu wa ta'ala walaupun hanya sesaat, maka dia seakan-akan diganjar oleh Allah membebaskan hamba sahaya daripada keturunan Bani Ismail. Walaupun hanya sesaat, yakni sekadar orang perah susu. Kalau dia niat i'tikaf di dalam masjid. Sekarang kalau kita, siapa nak tanya, tapi cakap dalam saja. Siapa daripada sekian ramai ini yang masuk dalam masjid i'tikaf ketika masuk dalam masjid? Yang belum i'tikaf, tanam di dalam sekarang, mumpung ada berapa menit lagi kita nak habis ini, supaya kita mendapatkan ganjaran dari Allah. Ini sale, ini pasarnya Allah, marketnya Allah Subhanahu wa ta'ala, dan tak ada orang yang akan rugi bila mana berniaga dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham dong? Ini ada i'tikaf bila mana masuk ke dalam masjid. Kemudian kata baginda Rasulullah SAW, kalau masuk ke dalam masjid dan menunggu datangnya salat, selagi dia menunggu salat itu datang, malaikat akan mendoakan kepada orang tersebut, Allah rahmati dia, Allah ampunkan dia, Allah terimalah taubat orang ini. Subhanallah, malaikat mendekatkan dirinya kepada Allah dengan mendoakan itu orang, itu satu orang itu yang masuk dalam masjid tunggu datangnya salat. Mungkin dia orang biasa, mungkin dia pekerja biasa, mungkin dia bukan orang ahli dalam agama, orang biasa saja datang ke masjid nak i'tikaf, tunggu datangnya sholat. Malaikat turun kasih doa, ya Allah ampunkan orang ini, rahmati orang ini, terimalah taubat orang ini. Yakni malaikat ingin dipandang rahmat oleh Allah dengan mendoakan hamba itu yang ada dalam masjid untuk i'tikaf, tunggu datangnya waktu sholat. Malaikat pun ambil pulang, ambil kesempatan daripada hamba itu, karena ingin mendapatkan pemberian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau malaikat saja mendekatkan dirinya kepada Allah dengan mendoakan hamba si fulan yang duduk di masjid itu, apatah lagi perbuatan yang dilakukan oleh hamba tersebut. Faham dong? Bukankah ini sale besar dari Allah Subhanahu wa ta'ala? Sale sangat besar. Faham dong? Ambillah peluang untuk berniaga dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wal malaikatu yusalluna ala ahadikum ma dama fi majlisihi. Malaikat akan mendoakan kepada orang tersebut selagi orang itu berada di dalam masjid untuk menunggu datangnya salat, tapi dengan syarat lam yudi, tak mengganggu orang lain, tak bercakap kotor, tidak bercakap hal keduniaan dalam masjid, zikir, baca Quran, kurang-kurang diam. Adapun di dalam masjid dia cerita hal orang, di dalam masjid cerita tentang masalah fitnah, di dalam masjid cerita tentang masalah dia bergaduh dengan si fulan ataupun bermusuhan dengan si fulan, mengumpat keburukan orang lain. Kalau mengumpat di luar saja itu adalah hukumnya haram, apatah lagi mengumpat di rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Menjual beli di rumah Allah saja dilarang, apatah lagi bercerita perkara yang haram di rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ini rumah Allah adalah ada protokolnya. Masuknya dengan kaki kanan, niat i'tikaf, perkara-perkara yang keduniaan tak boleh dicakapkan di dalam masjid.
hal-hal yang tak sesuai dengan masjid tak boleh dilakukan di dalam masjid demi menghormati rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada syarat yang pertama. Syarat yang kedua adalah ma'lam yuhdith, selagi dia tidak berhadat. Maknanya dalam keadaan berwudu sampai datangnya waktu salat. Kenapa? Orang dalam keadaan wudu menunggu datangnya salat, selama mana dia menunggu, selama itu Allah bagi ganjaran seakan-akan dia salat. Dia tunggu 2 jam untuk datangnya waktu salat, 2 jam diganjar seakan-akan dia salat selama 2 jam. Orang tunggu salat salat asar, dia tunggu sampai maghrib 2 jam lebih. Selama dia menunggu seakan-akan rukuk sujud, selama itu dia menunggu. Sebab apa? Orang yang menunggu datangnya waktu salat, selama dia menunggu diganjar oleh Allah seakan-akan dia melakukan as-salat. Walihada antara maghrib dengan isya, kalau tak ada kerja yang lain, duduk sana di dalam masjid, walaupun dengar kuliah, walaupun ada tazkirah, selama menunggu, selagi itu dia diganjar ganjaran orang yang salat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun dia tak salat, dapat ilmu, dapat etika, dapat salat juga. Wahakadha, pemberian yang besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Kita akan mendengar daripada Ustaz Hasbi nasihat melengkapkan apa yang kita bahaskan daripada 4-5 hadis kulli bahri ghashwah. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa ja'alni dhikran min hamdani syayatin wa a'udzu bika min syarri wa a'udzu bika min shururi nafsi wa sayyi'ati a'mali. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juga para hadirin dan hadirat yang diberkati Allah SWT, juga berpeluang kepada malam hari ini dapat satu ilmu daripada hadis berhubung dengan fadilat beriktikaf di dalam masjid. Dan hadiah niat nawaitu sunnatan al-i'tikafi fi hadha al-masjid lillahi ta'ala. Dan berdasar melangkahkan kaki kanan masuk dalam masjid, duduk sampai habis nanti insya-Allah. Terus didoakan oleh malaikat, Allahumma firlahu Allahumma firlahu Allahumma firlahu warhamha. Malaikat yang tak pernah berdosa, yang tak pernah bermaksiat, yang tak pernah ingkar perintah Allah sudah doakan hamba-hamba seperti kita ini adalah dosa. Malaikat yang tak terjumlah ramainya, lebih ramai daripada kita sekarang ini, mendoakan untuk orang-orang yang kita sayang. Jumlah kita sekarang ini dibandingkan jumlah malaikat tak ada bandingan. Kita seperti setitis air di lautan. Malaikat yang ramai itu mendoakan. Itu pentingnya kerana niat. Bagi orang yang beriman dan bagi orang tahu masuk di masjid, niat dan juga dapat menyerahkan. Itu pentingnya niat. Begitu juga seperti kita jadi Habib, orang yang pergi berjihad. Nabi ikut ISIS apa? Nak ikut ISIS apa? Nak jihad ke? Nak dapat nama? Itu yang bikin para ulama memfatwakan kadang-kala orang yang niat seperti nak berjihad seperti itu, dia bukan dapat jihad, matinya bukan mati syahid, mati syahid. Jadi, ya, ini saya tekankan sebab kita seperti kita maklum baru ini enakan dalam akhbar kita, ada klien-klien kita, remaja-remaja kita yang terdorong nak pergi berjihad. Atas dasar apa jihad? Atas niat apa jihad? Itu harus diberi perhatian. Jangan sampai jihad tadi bukan kerana Allah, bukan kerana
Kata Allah SWT, tapi ada sebab-sebab yang lain. Rasulullah menyaksikan diamnya itu dikatakan buah final. Dia tidak menerati. Hanya kerana dia nak berjihad dapatkan barang yang menjadi dan idamkan. Jadi para hadirin dan hadirat khusus, para remaja, para belia sekalian, tak dinafikan kita semua perlu bersemangat ya, dengan jihad dan negara Islam. Tetapi jihad sebenarnya ada adabnya, ada ilmu-ilmu yang perlu kita pelajari terlebih dahulu sebelum kita mencubakan dalam jihad. Orang yang pergi berjihad kerana niatnya nak mati syahid saja, tak mengerti maksud yang sebenarnya. Kerana kalau orang yang jihad nak mati saja, dia masuk jihad kerana dia dedahkan dia untuk ditembak mati. Tapi jihad dan Islam yang sebenarnya disebutkan fi sabilillah, kerana Allah Subhanahu wa taala, kerana mengenai agama Allah SWT, meninggikan agama Allah SWT. Ini punya renungan dan pemikiran yang mendalam. Dan kita jangan semudahnya tertipu dengan ayat-ayat Tuhan sehingga kita menyalahi adab-adab tertib-tertib tersebut, sehingga kita tak menepati apa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Jadi anak kesempatan ini sebenarnya kerana kejadian-kejadian yang baru dilakukan kepada kita, tentang tertangkapnya remaja kita dan hendak pergi berjihad di Syria, nak pergi berjihad, rupanya nak menegak Islam tapi dengan niat yang salah, dengan maksud yang salah, dengan tujuan yang salah. Tapi akhirnya dia ni tak jadi jihad, dan dia jadi jahat. Ya, jadi hati-hati jangan sampai kita jadi jahat. Wallahu a'lam bishawab. Bila taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita mendengarkan khulasah yang disampaikan oleh Ustaz Hasbi yang mengingatkan kepada perkara penting yang ramai daripada umat Islam tergelincir, yakni mengambil tindakan tanpa belajar. Perlunya seseorang itu berilmu, belajar ilmu sebelum bertindak. Kalau tindakan tanpa dasar ilmu, tak tahu tindakan itu betul atau tidak, maka perlunya seseorang dalam amalan apa saja, termasuk jihad, untuk kita mengedepankan ilmu terlebih dahulu supaya kita tahu perbuatan itu adalah menepati syarat Allah atau tidak. Adapun mengambil ilmu daripada internet ataupun orang yang menawarkan kesempatan-kesempatan seperti ini nak dikatakan ilmu daripada mana? Orangnya tak nampak, orangnya alim atau bukan kita tak tahu. Ini ilmu karena qala Allah, qala Rasulullah, diambil daripada orang berilmu, bukan daripada syekh Google. Ini syekh internet tak boleh pakai, karena mesti rujuk kepada orang yang memang ahli dalam bidang ilmunya. Fas'alu ahlal dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah kepada ahli dzikir, ahli ilmu kalau kamu tidak mengetahui. Fitnah akhir zaman adalah yang paling besar. Ada fitnah kejahilan. Karena jahil orang bertindak tanpa dengan ilmu, sehingga berlaku fitnah dan berlaku banyak pembunuhan. Sebabnya adalah al-jahlu, kejahilan. Kalau seseorang berbekal dengan ilmu, lebih-lebih lagi kita akan datang bulan Ramadan, kalau lagi ambil persiapan. Kita bahas tentang niat daripada tadi. Mari kita sama-sama memulai sebelum datangnya Ramadan, letakkan niat. Saya nak khatam dalam Ramadan sekian kali. Saya nak bertadarus Quran di masjid dengan istiqamah. Saya nak membaca berzikir kepada Allah. Saya nak solat tarawih sekian 20 rakaat, solat tahajudnya juga, dan seterusnya. Tanamkan itu niat sebelum datang bulan Ramadan. Yang kalau sudah datang bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa taala akan berikan kekuatan dan semangat kepada kita untuk menunaikan apa yang kita niatkan bersama. InsyaAllah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita berkat ilmu pada malam hari ini, ilmu yang bermanfaat insyaAllah, dijauhkan oleh Allah daripada kejahilan, dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keberkatan kepada ilmu untuk beramal,
dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jaga dan selamatkan kita daripada fitnah insyaallah. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala mengembalikan kaum muslimin yang tergelincir dalam fitnah zaman sekarang ini dikembalikan kepada jalan yang benar, diberi hidayah oleh Allah. Yang terpengaruh dengan golongan-golongan yang tidak benar, yang memesongkan tentang perjalanan hidup agama ini, dikembalikan kepada jalan yang benar insyaallah. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jaga kaum muslimin di Singapura dan jaga negeri ini insyaallah. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita sebab mendatangkan manfaat untuk orang lain. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati kita pada sisa-sisa Sya'ban ini untuk sampai kepada bulan Ramadan, dibantu oleh Allah untuk melakukan amal ibadah puasa dengan sempurna, dengan sholat fardunya, dengan sholat tarawihnya, dengan bacaan Qur'annya, dengan sedekahnya, dan diberikan keikhlasan di dalam amal ibadah tersebut supaya berkesan kepada hati kita insyaallah. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kebahagiaan perkebunan kepada kita, ahli keluarga kita, anak-anak kita. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala pandang kita dengan pandang rahmah, pandangan hidayah, pandangan taufik, pandangan kasih dan pandangan sayang, dan pandangan diangkat derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dijadikan hati ini suka kepada masjid, suka mengimarahkan masjid, suka menjaga kehormatan masjid. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita ahli masjid, mengimarahkan rumah Allah untuk diimarahkan kubur kita dan juga surga kita oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati ulama-ulama yang ada di sini, diberikan panjang umur oleh Allah, sehat walafiat, diberikan sentiasa kemantapan di dalam membimbing kepada masyarakat di sini khususnya, dan lebih lagi kepada Ustaz Hasbi. Allah Subhanahu wa taala jaga beliau, angkat derajat beliau, beri kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan bimbingan dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, dan sentiasa memberikan manfaat kepada kita semua insyaallah. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan panjang umur kepada orang-orang tua kita dan juga ahli keluarga kita dalam keadaan sehat walafiat dan taat kepada Allah, dan mendapatkan husnul al-khatimah. Ala hadhihi al-usara syamil akhir wal akhirah wa ila hadrati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Dalam kitab Riyadhus Shalihin bab doa, kata seorang sahabat kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, doamu dah terlalu banyak sehingga ada di antara doamu tak terucapkan, tak terhafaz dan tak teringat. Kata sabda Rasulullah SAW, katakan dulu, aku minta dan aku minta kepada Rasulullah SAW. Allahumma inna nas'aluka ma arsalta nabiyyaka wa rasulaka sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ma qad arsalta anbiya'aka wa rusulaka wa awliya'aka wa shuhada'aka wa ulama'al 'amilin wa malaikata tuqarribun wa ibaduka salihun. Nas'aluka ma qad sa'aluka wa sallallahu alaihi wa alihi وما لم يعمل في الدين والدنيا والآخرة ونعوذ بك مما قد استعاذون بك من شر كله آتيه وآتيه ما علمناه وما لم يعمل في الدين والدنيا والآخرة ونسألك بجميع أدعية الخير التي أنزلتها في كتابك المنزل على رسولك المرسل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فأنت علم بها منا وتعلمتنا إياها وأخبرتنا بدعائك بقولك ادعوني استجب لكم فها نحن نبعث بها فاستجب لنا كما وعدتنا انك سميع الدعاء. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ القرآن فليسأل الله به. Dalam sabda Rasulullah SAW, pada siapa yang telah membaca Al-Quran hendaklah dia memohon berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ayat Quran yang dibaca. Mari sama-sama kita baca satu surah yang selalu kita baca dalam surah dalam bulan Ramadan yang kita berjalan dan berdoa dengannya. Mudah-mudahan Allah memberkati kita dan mengabulkan doa yang kita ucapkan. Bismillahirrahmanirrahim. Inna
anzalnahu fi lailatul qadar. Ya Allah ya Tuhan kami, sebagaimana telah kami turunkan Al-Quran pada malam Al-Qadar, turunkanlah juga Al-Quran dan hati-hati kami, dan hati-hati pasangan hidup kami, dan hati-hati anak-anak dan juga kami, dan hati setiap ahli keluarga kami, agar kami cinta kasih sayang pada Al-Quran, cinta kasih sayang pada membaca Al-Quran, cinta kasih sayang pada mempelajari Al-Quran, cinta kasih sayang pada mengamalkan isi dalam Al-Quran, cinta kasih sayang pada mengambil Al-Quran sebagai panduan pedoman dan penawar. Wa ma adraka ma lailatul qadar, lailatul qadri khairun min alfi syahr. Ya Allah ya Tuhan kami, sebagaimana telah Kau jadikan malam Al-Qadar itu lebih baik dari 1000 bulan, jadikanlah kami ini hamba-hamba-Mu yang lebih baik dari 1000 hamba-hamba-Mu yang terbaik. Jadikanlah pasangan hidup kami lebih baik dari 1000 pasangan hidup yang terbaik. Jadikanlah anak-anak dan jiran kami lebih baik dari 1000 anak-anak dan jiran yang terbaik. Jadikanlah ahli keluarga kami lebih baik dari 1000 ahli keluarga yang terbaik. Jadikanlah negara kami ini lebih baik dari 1000 negara yang terbaik. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi-idzni rabbihim min kulli amr. Ya Allah ya Tuhan kami, sebagaimana Kau izinkan para malaikat turun pada malam Al-Qadar untuk mengurusi segala urusan, izinkanlah juga para malaikat ya Allah turun kepada kami, turun pada pasangan hidup kami, turun pada anak-anak dan zuriat kami, turun pada setiap ahli keluarga kami, turun pada negara kami ini, agar para malaikat ya Allah menjadi teman-teman kami, pembantu-pembantu kami, pendamping-pendamping kami, dan kami mengurusi hidup kami di dunia sampai ke akhirat. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Ya Allah ya Tuhan kami, sebagaimana Kau selamatkan dan Kau sejahterakan malam Al-Qadar sampai terbitnya fajar, selamatkanlah dan sejahterakanlah kami, selamatkanlah dan sejahterakanlah pasangan hidup kami, selamatkanlah dan sejahterakan anak-anak dan zuriat kami, selamatkanlah dan sejahterakanlah keluarga kami, selamatkanlah dan sejahterakan umat Nabi-Mu ya Allah, selamatkanlah negara kami ini ya Allah, sampai kami kembali kepada-Mu ya Allah, dalam keadaan Kau rida akan kami dan kami pun rida akan-Mu, sebagaimana firman-Mu, radhiyallahu anhum wa radu anhu, radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Kami rida Allah sebagai Tuhan kami, kami rida Islam sebagai agama kami, kami rida Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi dan Rasul kami. Allahumma rdi anna ya Allah, ridha kami. Wa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.